Tripura Football Association Senior Division Super 4 ni batailaimungo phasalo Umakanto Mini Stadium o thwngkha Shield ni runners bodol Ramkrishna Club tei Forward Club. Chandra Memorial puila division o choba khlainani bagwi kwplai wngkhe sakhamung kainwi bodol. A salni batailaimungo puila o 1-0 goal bai khlaiwi bwskango thangkha Forward Club. A Forward Club ni wngwi 83 o goal khlaikha footballer Moses Larin Jaula. Aboni ulo batailaimungni 74 o batailaimungo referee Biswajit Das ni thani o deramungo kwlaijak hwnwi sakhlaikha Ramkrishna Club ni footballers rok. Aboni ulo batailaimunggo naikolmungo tongmani referee, League Committee ni Sachib Topon Saha, Tripura Footballer Association ni Sachib Krishna Podo Sarkar, League ni bwkhaktwi gosimung nahorjakha. Batailaimungni jora cha salni phungni damcharo thwngnani chengwi rwjaknai. আজকের খেলা ছিল রামকৃষ্ণ club versus forward club. খেলা চলছিল, তখন ফরওয়ার্ড ক্লাব 1-0 গোলে জিতছিল, কিন্তু খেলার মানে হঠাৎ করে একটা সময়ে রামকৃষ্ণ ক্লাবের প্লেয়াররা ইনসাফিসিয়েন্ট লাইটের জন্য মানে দেখতে পাচ্ছে না বলে খেলা বন্ধ করার জন্য রিকোয়েস্ট করে। তখন আমরা অফিসিয়ালরা এবং লিগ কমিটির সেক্রেটারি প্লাস সবাই মিলে মানে ডিসিশন নিলাম যে, ডিসকাস করার পরে যে খেলা ওই 76 মিনিটে যে যতটুকু খেলা হয়েছে সেটা আর আজকে হবে না। Remaining part of the match will schedule by the TFA next morning, tomorrow at 8 AM. Thank you. Bureau Report, Kokkhorang.